Nèka bhâkal dhâri Pak Della sè molja Pak Kalèbun, mantan Kalèbun, sodara. Napa polè Pak Haji Karim? Sè Haji Karim pon para' bâktona akarja. Arè Pak Arè, sanonto tangghâl 10, malem 14 ka arè 14. Artèna tangghâl 14 bulân 9 karjana Haji Karim. Sè Pak Della bulân 10 tangghâl 16, sodara kalongghuwânèpon andi' Agra Putra Panaongan. Andi' ko' jhâlânè abâs ajon semmer mèsem. Bagus. Semmer mèsem sanonto amonyè. Tapè polè aton abâs ason Nusantara, Pak Haji Karim. Haji Karto, andi' ko' nyombhângnga polè. Toron kabbhi kana. Saè jhughân ta' katèngghâlân. Andi' ko' dhâri Pak Kalèbun Saleh. Ayo. Sè molja Pak Kalèbun Salopèng bâdâ. Kalèbun Saleh, Kalèbun Bellu Ares, padâ ngèrèm napa polè ta' katèngghâlân jhughân. Pak Haji Karto. Bapak Saladin. Pak Kalèbun Salopèng. Umar, wa, padâ bâdâ. Èbhu Kalèbun Campor ta' katèngghâlân. Giliran, giliran. Heeh. Heeh. Wa, Pak Della calon karja. Putra tunggal èatorana longghu. Èdhi Panji Larang. Pak Kalèbun Cewes nandhâ dhuli toron, Ji. Pak Kalèbun Kèlès empon ngèrèm. Pak Kalèbun Della. Tangghâl 16 bulân 10. Pak Kalèbun Salopèng, rowa bân Bu Kalèbun Campor bârâ'. Napè polè rowa kaator. Pak Kalèbun Bellu Ares. Padâ ngèrèm. Rowa Elisa pegghât, rowa Animan sè sakè' atè. Wa Ari, pon padâ bâdâ adi. Aduh. Tantona malayar sanjang. Pak Kalèbun Saleh pon padâ ngèrèm ridho. Tan-tarètan sadhâjâna nèka ampon padâ bâdâ. Bapak Rauf, anèka pon ngèrèm Pak Kalèbun Campor bârâ'. Pak Kalèbun Kales marè ngèrèm Pak Kalèbun Aji Osnan. Anèka Pak Kalèbun Salopèng ta' endâ' toron. Napè polè? Apel Santoso Ridho ta' endâ' toron. Pak Kalèbun Bellu Ares polè ta' toron. Pak Kalèbun Bellu Ares. Ayo, mon dhilâ ka Salopèng ka Ares. Subagio ma' labân Saleh. Bapak Saleh, Bellu Ares. Bapak Subagio tanto Salopèng, dhilâ Pak Dullah mantan sodara. Akarja tangghâl 16 bulân 10. jhughân sè dâri Pasongsongan.